Kandidatu prezidente José Manuel Ramos Horta hetan númeru sorteiu ida, no Francisco Guterres Lú-Olo hetan númeru sorteiu rua, hodi kompete eleisaun prezidensiál segundu volta. Serimónia dada rifa ba númeru kandidatu Prezidente Repúblika ne'e realiza iha edifísiu Tribunál Rekursu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, serimónia dada rifa ne'e lidera direta husi Prezidente Tribunál, Deolindo dos Santos, asiste direta husi Tomás Cabral, reprezentante kandidatu Prezidente José Manuel Ramos Horta, no Fernando Gusmão, reprezentante kandidatu Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hateten, dada rifa ba númeru kandidatu prezidente ne'e legál, tuir lei haruka. Espera ho númeru kandidatu prezidente fiksu ne'e bele fasilita prosesu sira ba eleisaun prezidensiál segundu volta. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.